hamjangma o hamjangma o tamo sayangkha ni tamo sayangkha o hamjangma o hamjangma o tamni dukaman tamni kostoman tamni dukhuman tamni whatsapp status ba birman tamni facebook post ba birman ang sai khnarawana mare ke jing song khnari sela rok hno buri rok se dukaru hnai buri rok bo hno sela rok se dukaru hnai asol khe kubi kokke haisi sela kaham rok buri hamya bai hamjagu tai buri kaham rok hunke sela hamya bai hamjagu abaga se oberkap o duka o dukhumanu tai hamjangma bo dusman are o hamjangma dole nung tamni dusuba hamjangma abo tam bujina gadi hamjangma angkha o I love you hunmani abo simiya hamjangma angkha khoroksa borokno manmani jeno poitu khainai nini saya khaima rok bini thani nakarmung tongnai abo hai borok hunke nung kapurbo bo kapnai nung muni purbo bo muninai ei obose kubai hamjangma wansungna di waisya muju khaina di waisya je borok wai nung bere kap angkha bono waisya muju khainaila bini tongmung samung waisya muju khainaila bo nung bai masang galak bo nung bai gotho galak tai tini ni simi wansungna sidi ab bere kap angmani aba ani kahmni baga si engu hunai tai nung bono pognani bo saituk sidi tabuk ni simi wansuk phan bo phaiglak tamu hunke boni niya je ni baga siram janai borok hunke bo jisa jaga phan tongthung bo nung bai malainai bo nung bai nuklainai nung bini bagai wansuk ta kap sidi tamok sidi naila wansuk naila nung bo bai bere kap angmani simi nung bo bai walai laimani simi nini whatsapp status busuk birman mankha nini facebook post busuk birman mankha phainai nini bagai bo tang wana ba asuk jorobai baksa bebak salajak tongo tawana dia asuk nungke hna jotodin se girlfriend boyfriend tongo hne haya nung hai single bo onek tongo nung hai break up angai dukhu nangai tongnai bo onek tongo tabuk ang saka nungle sele khabai gla tabuk wase single tongai naji single tongma da tongtho nakhe relationship tongmani single life is best hanai borok bo nung hai ke bukharoi hamjagai duka manjangnu tabo nung berai di tongthok tongdi program thangdi tai agina hai mana khainai tongla busuk se tongthok tongai nai lawaisa tabuk ni simi hunke nini whatsapp status bo tongthok tongsinai nini facebook post bo tongthok no tongsinai hunke joto se tongthok tongo hunke tai tamni girlfriend boyfriend ba abo hanya jora phake girlfriend boyfriend ngai thanai tawana ri ase kobor phani and entertainment channel ni ang samol nini live bo jodi no om hai ngai tong hunke nung o video no om hakin share khadi jate nung je borak bai breka mongo a borok nugui mantheng hunke ang norno gase kok sanamo jongo noro o video no jodi no sajagai tong hunke like redi tai kuno sungnamu jongoi tongo kuno sanamu jongoi tong hunke tolao thangai comment box sei redi hunke norok ano salburum burum horburum burum ano support khai toni asono hambai marketing song bye bye